Olu lusasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eRhawutini nazi eziphambili. When news of their disappearance first broke, we all had hope that they would be found alive. We believed that they would come out and tell us that they were perfectly fine and not to worry. Abazili bawachaza amapolisa amathathu efunyenwe imizimba yawo kumlambo Hinobs eSt Curon kwiveki ephelileyo njengamagosa bezinikele emthethweni ayenekamva eliqaqambileyo. We are asking too that any enactments promulgated in terms of 15A be declared unconstitutional. iDA icela umngeni umthetho osihlomelo olungelaniso kwindawo zengqesho kwinkundla ephakamileyo yasePitoli. Xabisa ixesha kuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. iDemocratic Alliance ixoxa kwinkundla ephakamileyo yasePitoli ngelithi umthetho osihlomelo wezengqesho uyakhabana nomgaqo-siseko. Ingxam yengxoxo igxile kumhlathi u-15A womthetho wezengqesho isebe lezemisebenzi lengqesho elithi uza kulungelanisa uma kulinganwe. U-Advocate Fana Nalane umele isebe uzikhabile ingxoxo ze-DA ezithi kumiliselwa amasolotya acinezela uluntu oluthile kwilizwe. iDA ixambula ngelithi umthetho osihlomelo wezengqesho unika amagunya agqithisileyo umphathiswa wezemisebenzi nengqesho okumilisela ugalelo ebhayini womthetho jikelele kumaphondo. Lo mbutho uthi lo mthetho osihlomelo ucinezela uluntu oluthile kwaye awukho mthethweni. Subordinate legislation or targets that have been promulgated in any particular case, they all, and that's why in 014, the notice of motion, we in para 2 want a declaration, if you're with us, my lady, and you declare the Amendment Act unconstitutional and invalid, whether in its entirety or separate parts of it, then as a consequence of that, we're asking too that any enactments promulgated in terms of 15A be declared unconstitutional. Kwingxoxo zalo isebe lizibhebhethile izityholo ezithi lo mthetho ujolise ukucinezela iqaqobana loluntu kwindawo ngendawo. Lithi akukho bani uza kugxothwa okanye aqeshwe ngelimelana nemfuno zalo mthetho osihlomelo. Uyikhaba nengxoxo ethi abasayikuba namagunya ngokwaneleyo abaqeshi. There's no quota either as required or as defined by the constitutional courts, the constitutional court in the various judgments. The measure is flexible because it talks about targets. And so we'll argue that on any conception of the standards laid out by our laws and jurisprudence about how to evaluate the constitutionality of a measure, legislation, that it passes all those tests. Umfelandawonye wemanyano zabasebenzi ikhosatu ixhasa lo mthetho osihlomelo ngelithi uza kukhulula uninzi lwabantu. Sithanda ukulumkisa ngelinqaku lilandelayo ingxelo zalo zineenkcukacha ezingenabanzi kwezesondo nto leyo ingaphatha kakubi ababukeli abantliziyo zibuthathaka. Inkqubo yoviwo lokuziphatha kwejaji ephanda isityholo sokuncwaza ngokungafanelekanga ive ukuba incoko phakathi komongameli wejaji eMpuma Koloni ujaji Selby Mbenenge nomabhalane wejaji uAndiswa Mengo yaqala ngohlobo lomsebenzi zekamva yafikelela kwifuthe lezesondo besebenzisa imifanekiso okanye iimpawu zonodoli. Ifuthe lezesondo kwimifanekiso yonodoli esetyenziswa kumakhulu emiyalezo yeWhatsApp phakathi kukaJaji Mbenenge noNkosazana Mengo idanelaziswe ilubala kwiqonga lokuziphatha kwejaji elimamele isincwaso esingafanelekanga. Ingcali yophando uGqirha Zakira Docret kubungqina bakhe uthe le miyalezo yaqala yakhokelwa lifuthe lomsebenzi phambi kokujika kungenwe kwezigudle isondo. From the text messages right at the beginning in a very professional, courteous, respectful manner. Sometimes on specific days, that's how most of the days started, with a work-related discussion or in a respectful tone and manner. And then it slowly degenerated where emojis were used to either convey sexual acts or indicate sexual emojis, how emojis were used as for a sexual nature, in a sense.
Ugqirha Docret ukwabungqinile ubungqina bukaMengo bokusebenzisa imifanekiso yonodoli behleka isithi oko kwakubonakala ikuhleka umyalezo awawufumana kulo umkhulu kunaye emsebenzini. Ukwaleke ngokungqina nokuba imifanekiso yesiqhamo sepesika awayifumanayo uMengo yayikhathwa ngummongo wezesondo hayi ukuba kuthethwa ngepesika nemifuno nyani. In this context and in this chain, intimate is used, then followed by a specific sequence of the eggplant and the peach, which will mean sexual intercourse. And that chair is based on my interpretation that the eggplant is the penis in this context, and the peach is the vagina. Kuza kuqhutywa nokujikajikwa ngemibuzo kukaDocret. Owayesakuba inhloko yejaji kweli kwangusihlalo wekomishoni yophando ngokubanjwa kwaRhulumente ngoBhongwane, uJaji Raymond Zondo akaxolanga kokungabikho kwenkqubela phambili kwiziphakamiso zekomishoni wayeyichophe. uJaji Zondo ebethetha kwinkomfa ye-15 yengingqi yase-Afrika yearhente zokulwa urhwaphilizo zamazwe ayesakuba ngamathanga iCommonwealth kutsho ebanjelwe eKapa. Intetho kaZondo ibigxile kwidabi lokulwa urhwaphilizo ebuza umbuzo ingaba uMzantsi Afrika uyaphumelela ngoku xa kuthelekiswa nangaphambili kwekomishoni ye-state capture. Uvakalise ukungoneliseki yindima yepalamente. We will remember that part of what weakened our system was that Parliament did not do what they were supposed to do for many years when they were called upon to please establish a public hearing to investigate as Parliament allegations of state capture. Uzondo uphinde wahlaba ikhwelo kuba kutyunjwe iinkokheli ezingenachaphaza. That the judiciary is the only arm of state where its members can be kicked out when they've done wrong. It's difficult to find such examples in the executive. Uphinde wavakalisa nokungayithembi inkqubo eyakhulula entilongweni oyesakuba ngumongameli weli uJacob Zuma. It is the judiciary that made sure that when some irregularities were done to release a former president from prison, it is the judiciary which declared that that release was unlawful. But it was the executive which wanted us to believe that coincidentally, when he came back, there was this plan that certain prisoners should be released, and he just fitted into that plan. Some of us did not believe that. Uzondo ukwafuna kuqiniswe nenkqubo yokulwa urhwaphilizo kwiziniki maxabiso. I'm aware that the Commission's recommendation that sole source should be abolished as an exception to the rule that goods and services should be procured through a competitive, transparent and cost-effective procurement system. Kwaye uphinde wahlaba ikhwelo lokuba kusungulwe iarhente enye yokulwa urhwaphilizo. Part of what they were going to do is to be like inspectors, come into any department and say, we want to see all your files relating to procurement. Look at them and see what's going on. Kulindeleke kuba umongameli Cyril Ramaphosa awise intetho apha kule nkomfa ngoLwesine kwiindaba ze-SABC. Ndingubulelani Philip eKapa. Sihlabele mgama nendaba zethu. Abazili bawachaza amapolisa amathathu efunyenwe imizimba yawo kumlambo iHinobs eCenturion ePitoli kwiveke ephelileyo njengamagosa ebezinikele emthethweni yayenekamva liqaqambileyo. Bazwe njengabe beliphakamisile iphondo laseLimpopo bebetyalwe kulo. Inkonzo yesikhumbuzo lamapolisa ibanjelwe kwiholo laseBobbies Park eBloemfontein.
Imbuso bezibhalwe udandatheko oluntamisa inhliziyo ezingamahlwili kwinkonzo yesikhumbuzo yamapolisa amathathu uCebekhulu Linda, uBoyipelo Sinogi noGia Mokgetswe Bais nabaduka ngomhla wama-23 kwinyanga kaTshazimpunzi ukutsho ngo-April ngexesha bebesingisele eLimpopo. Ababini kubo bebetyalwe kwiphulo lika-Operation Vala Umgodi kweli phondo. Kambe ke kule nkonzo ibizinyaswe ziinkokeli ezahlukeneyo noluntu ngokubanzi eBloemfontein. Umkomishinala wamapolisa jikelele uthe bebesalindele lukhulu kwezi nkwenkwezi beziqaqambile kweli sebe lezesipolisa. Ladies and gentlemen, the vehicle accident unit of the SAPS is still conducting an investigation on the vehicle, and of course our forensic services, also their engineers, will work through the vehicle with a view that they will be able to tell us exactly what has happened. Igalelo labo elimandla ekulweni ulwaphulomthetho kumaphondo ohlukeneyo lakuhlala lisisikhumbuzo samandla athwelwe lulutsha. Uvakele esitsho usekela mphathiswa wamapolisa eseleka ngelithi ukulishiya kwabo eli kushiya umsantsa nosizi kwinkonzo zesipolisa. Kananjalo amagosa ebesebenza nalamapolisa aphefumle ngelingqina ukuzijula ijacu kwabo ekukhuseleni isizwe. Lo gama abasemagunyeni ahlukeneyo nabo baphose amazwi ovelwano kwintsapho nakwisizwe ngokuphulukana nalamagosa ebelixabiso kwimo yentlalo yoluntu. When news of their disappearance first broke, we all had hope that they would be found alive. We believed that they would come out and tell us that they were perfectly fine and not to worry. This have reminded us of the difficulties that we are faced with as members of the police on a daily basis. We are working under extreme difficult situations. We are being killed every day. And we ask communities to be with us all the time, to unite and to support the sub-family at large. Inkonzo ezintathu zokungcwaba lamapolisa ngokusesikweni ziza kubanjwa. uBoyipelo Sinogi uza kungcwatywa ngoLwesine, lo gama uCebekhulu eza kufihlwa ngoLwesihlanu. Ukanti ke yokugqibela inkonzo yokuthi indlelantle kuGia Mokgetswe Bais yokuba ngomgqibelo. Umkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi uthi amapolisa kweliphondo enza unako kulwa ulwaphulomthetho olumandla. Uthi kunyaka mali odluleyo kubekho ukwehla kwinani labantu lokubulawa kwabantu, uphako nokuqweqwediswa kwemoto. Kodwa ukuthatshazwa ngokwezesondo kusaqatsela. Ube ethetha nonondaba kwinhlanganiso namagosa aphezulu kwezesipolisa. Abakwesidlodlo bebehlangene lapha ukuzobhunga kabanzi ngesimo sobelelesi esifundazweni. Abaphathi besiteshi zamaphoyisa banikwe imbiko ngokusebenza kwabo kulonyaka odlule. Yize ubugebengu obubucayi behlile obala kubo ukubulala, zinyukile ke nokho izibalo zobugebengu obuhlangene nokuhlukumeza ngokubulili. Cases of sexual assault, including rape, remains a serious cause for concern for us in the province. The slight percentage increase, which we have noted, demands amplified strategies from the collective of both the police as well as the community members. Amaphoyisa athi sehlile ke nokho isibalo sawo esifundazweni. Alinganiselwa ngaphezulu kuka-19,000 amaphoyisa esifundazweni aqaphe izakhamuzi ezingaphezulu kuka-12 million. Akhona amanye amaphoyisa ahamba hayi ngoba bekumele ahamba ngezathu sokuthi abengaziphethe kahle. Lawo esiwaxoshayo ngoba akadenza ubugebengu. Ningi kipho inani lawo lamaphoyisa esawakhipha emsebenzini, siwakhipha ukuthi abeganga. Inani lawo kulonyaka odlule nje 106 amaphoyisa adeganga agcina exoshiwe emsebenzini, exoshile into ehlukene. Umkhwanazi uthi kushone amaphoyisa ayisithupha esemsebenzini kulonyaka odlule. Amane awo adutshulwe izigebengu kanti amabili ashona engozini yemoto. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC eseThekwini.
Umphathi wezobulungisa uMamloko Khubhayi utyelele ikhaya lika-Elona Sombulula ongumtshutshiso leminyaka engamashumi ubudala odutyulwe wabulawa ebuya emsebenzini ngakokwabo eMthentu eMthatha eMpuma Koloni. Usapho lwakhe luyichaza njengentluko engathethekiyo ukugawulwa kwakhe ngembumbulo. U-Elona Sombulula uye wadutyulwa wabulawelwa kwilali yakhe. Ngokwengxelo yamapolisa, uye wadutyulwa kumantla omzimba waze wasweleka. Usapho lwakhe luthi ebengumntu obebeka isonka etafuleni kwelikhaya. Mane sithongo kwababuhlungu kakhulu. Silikhaya sonzakele kuba ke ngoku bengiyena nyana welikhaya kujongwe kuyo zonke izinto. Xa siyijonga simane sivela amacala onke siyayibona uba mhlawumbi ingane empembelelo kwendawo bephangela kuyo mhlawumbi kumatyala ebewaphethe. Umphathiswa wezobulungisa usigxekile esisenzo. Sifuni sizifumane singilisebe singanabo abantu bafuna ukusebenza kwelisebe ngoba boyika ukuba bazawubulawa. Siyafuna ukuthi abatshutshisi bethu bakwazi usebenza kakuhle, especially laba ngazothatha amabribe nantontoni. Kunyaka odlulileyo omnye umtshutshisi obesebenzela eNgcobo uye wabulawa. Into esingazoyivumela yinto kokuba abantu bomthetho, the law enforcement agencies, izihoriswe ngorhunta botsotsi bezigila mkhuba. Umngcwabo uzoba ngomhla we-17 kwiveki ezayo. NdinguNomzwanele Mngoma eMthentu. Umsitho ohloniphekileyo George Ntshona Koloni uphawule unyaka susela kudilika kwesakhiwo kwasweleka abantu kuso. Esakhiwo nesichazwe njengesona sakhiwo sibi senhlekele kweli sibulela abantu abangama-34 ziyabangama-28 obunzakala logama abanye bekhubazeke unaphakade. Ngemizuzu elithoba emva kwentsimbi yesibini, abo bebezimase esi sikhumbuzo bathobe intloko benika imbeko kumaxhoba wale ntlekele. Inyembezi bezizehlela kwabanye nanjengoko kuthunukwa inxeba elingekapholi. It's not been easy. It's very, very difficult because it brings all the memories and like it happened yesterday. Sizathenjiswa uba uzophandwa sive yonke into bakwenzeke ntoni umuntu okule nto abanjwe. I hope kuzoba njalo sijongile siyifemeli. Abanye bathi kuphela ihlangu ngenxa yokwehla benyuswa emasebeni karhulumente. Noma sithi submitile bazofika futhi basibuyisele emuva bathi siyenze amanye amaphepha mawuthi uyaya bawunikeza enye idate nangoku thi sisibastata bathatha amanye amaphepha bathi bazokhipha i-UIF ibe unyanga uphelile sesingena komunye unyanga ayikho into elungayo. Urhulumente uphinde wazibophelela ekuzeni neempendulo. The Department of Public Works and Infrastructure, through the Council for the Built Environment and its body, the Engineering Council of South Africa, has commissioned an in-depth investigation into what went wrong. Icekwa lileli kwinkonzo yesipolisa nekukholeleka ukuba isaqhuba nophando lwayo. Oluphando lulo oluzagqiba ekubeni kukho abantu abazakutshutshiswa kusini na malunga nale ntlekele. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wabasi eGeorge. Umbengo mthiya ucima umlilo eza ngomso siza nogxa bethu ngesizulu makube chusi kubele. Mawahlangana amafu kuvele ukhanya basemba uvumani ndingnokanyezi nenirhabulise qikelelo lwemozulu yangokuhlwa nje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhla kuyaphawuleka ibali ithe rholele ngamafu ke phaa kwindawo ezikoKapa Lodumo uqhinela phaa ko-Upington naphaa ko-Freystata singayilibalanga kaloku phambukeli iThekwini kanti njalo ngomso kuyaphawuleka mbukeli into yokubana liyaqhuba lithe gqwagqwa ngamafu phaa kwindawo eziko-Freystata kwiintaba ezixananazileyo lithe tha ukuphuma ilanga kanti ke ngenjiquku xa sawuvuka nezibhaxu zenkungu ezawuxananazi kaloku phaa
koPitoli koMahikeng napha kwindawo ezikumantla pha koThekwini into aba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo amaqondo ke okutshisa aphansi ngokuhlwa pha kwindawo ezikoMusina kuyaphawuleka into yokubana ngu-12 degrees kanti kukhayiphalabura ibe ngu-8 ePitoli 9 eJohannesburg ibe nguye u-8 degrees xa songena ke pha koMnambithi ibe ngu-9 koMaritzburg ibe ngu-12 degrees singene ke pha ezenzweni mbukeli kuyaphawuleka into yokubana xa sijonga pha koNcwaze Xesi edutywa kuDoti eEdi kwaNdaba eGobe kuCentane napha koStackstrom nakocala pha eKomani khona mbukeli yabanda ngo-10 degrees bandingana bom ke kwindaba ezixanenezileyo pha kokuphumleni ngu-6 degrees eKimberley ibe ngu-8 degrees ngomsambukeli athande noko uphola amaqondo bushushu pha komangalisweni ngu-22 degrees eWorcester ibe ngu-27 eSutherland ibe ngu-23 xa sawungena kwakhona pha ezenzweni sibuyele koTsomo koMbulu Hill koLady Frema Sukwini kolusikisiki komkhambathi singelibelanga iMount Fletcher eKetekete napha kaloku mbukeli lithe nelukufudumala yaba ngu-26 degrees umthethe ithatha ibe ngu-27 saJohni sipha kosinuka ibe ngu-25 kwindaba ezixanenezileyo ibe ngu-23 pha koWarden eFreystata mbukeli khona ngu-25 degrees singene kaloku mbukeli napha koVryburg ibe ngu-25 kanti babambene ngamanqaku nayo iMahikeng up until nakhona mbukeli ithande noko languqwaqwa ngo-28 degrees kwindawo ke ezikumbindi pha koDR lafudumala noko yaba ngu-24 degrees ndisatsho ke ndithi maziqhuma ingqawe emaxhekweni Xhosi.